Аиааира аагаразы зхы ақәызҵаз аҵеицәа рхыԥхьаӡара маҷым. Есышықәса араион цыԥхьаӡа еизоит хыԥхьаӡара рацәала ауааԥсыра, урҭ рыхьӡ ргәаладыршәарц азы. Убас иахьа абыжьбатәи арырбазаҿы иаартын Аԥсни Урыстәылеи рфырхаҵа Витали Вольф ибаҟа. Витали Вольф 21 шықәса ракәын ихыҵуаз, Аԥсны ирратә уалԥшьақәа рынагӡара ҳәа данаа. Урҭ иуадаҩыз аамҭақәа рзы иара иуалԥшьа аҭакԥхықәрала инаигӡон. 1993 шықәса, март 27, ахәылбыҽха асержант еиҳабы Витали Вольф Аладатәи Ешыра иҟаз асеисмологиатә лабораториа зыхьчоз абыжьбатәи апарашиут-десанттә рота еиқәиршәон еимадарала. Убри ауха 23 сааҭ рзы алабораториа ақырҭқәа аихсра иалагеит абзарбзанқәа рыла, уи иахҟьаны аимадара еиԥҟьан. Аха Вольф илшеит ҩаԥхьа уи ашьақәыргылара, убри иаан иара ӷәӷәала дхәын, уи иахҟьаны иԥсҭазаара далҵит. 24 шықәса рышьҭахь уи ихьӡ акамыршәразы абыжьбатәи арратә база ашҭаҿы иаартын Аԥсни Урыстәылеи рфырхаҵа ибаҟа. Зышьҭахьҟа имхьаҵкәа зуалԥшьа назыгӡоз Витали Вольф иеиԥш иҟаз афырхацәа роуп иахьа Аԥсны аиааира азаазгаз ҳәа азгәарҭон абаҟа аартра иалахәыз. Уи наунагӡа аԥсуа ҳмилаҭ рзы даанхоит, избанзар иҟаиҵаз ахаҵара даараӡа ахә ҳаракны иршьеит аҩ-ҳәынҭқаррак. Ас еиԥш иҟоу ахацәа еснагь игылааит Урыстәылоума, Аԥсноума, избанзар урҭ ирылшеит, рышьҭахьҟа имхьаҵкәа руалԥшьа нарыгӡеит. Ҳарҭ аԥсуа жәлар енагь иҳацхраауаз иҳашҭӡом. Аамҭақәа царгьы, иахьцалакгьы изызҳауа шәарҭ аҿар ижәдыруеит, ихәҭоугьы ҟашәҵоит. Абаҟа аартра ашьҭахь имҩаԥган амитинг, уа иқәгылоз иазгәарҭон Витали Вольф фырхаҵарала ихы шааирԥшыз атәы. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Ҳаџьымба ихьӡала аиааира амш рыдиныҳәалеит Аԥсны Ахада иабжьгаҩ Леонид Заԥшьба. Абаҟа аартра иалахәыз Витали Вольф иаб Александр ҭабуп ахиҳәааит иҷкәын ихьӡ акамыршәразы абаҟа аргылара ахьаԥшьыргаз. Витали иуалԥшьа наигӡон, шьҭахьҟа дхамҵит, фырхаҵаралагьы дҭахеит, иҭаацәа ҳзы уи краҵанакуеит, иҳәеит иара. Анаҩс араҟа имҩаԥысит абыжьбатәи арратә база архәҭақәа шьаҿеиқәшәала рымҩасра. Фатима Гергиаԥҳа, Беслан Чхинџьериа, Аԥсуа телехәаԥшра.